A teraz daj rączki ładnie. Daj rączki i wysoko. Wysoko w nagrodę. O tak. Nóżka. O jak ładnie. Opa. I brawo. I łapiesz. Hop. I przyciągamy. O jak ładnie. I jeszcze raz. Jeszcze raz. Mocno, mocno, mocno. O tak. Ślicznie. I łapiemy. Hop. I uwaga, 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 będzie koło. Ślicznie. I łapiemy ręce. Opa, zatrzymamy, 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 zatrzymamy. Tomasz ładnie wychodzi sam. Sam Tomek ładnie wychodzi. Ładnie wychodzisz sam, tak. Aha. O tak. O tak, brawo. Brawo. No musimy się przeorganizować. I proszę, Tomasz, siadasz ładnie. Siadasz ładnie tutaj, zobacz. O, tak. Odbijasz, Tomek, piłkę. O tak, dwie rączki. Obie rączki, Tomek. Obie rączki, druga też pracuje. Ja maleję kochania. O, tak ładnie. Jeszcze. Jeszcze. I jeszcze rączki. Jeszcze rączki. Aha, na stojąco. Na stojąco. Brawo. Brawo. I jedziesz. Rączki odpychają. Rączki pracują. O tak. O tak. Wzmacniamy te mięśnie pięknie. Jedziesz. O tak. I jeszcze. Rączki. Jeszcze. Jeszcze. O tak. Jeszcze. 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 I jeszcze. O jak ładnie idzie. O jak idzie. O, poszło. Troszkę skaczesz, Tomek. Tomek, skaczemy. Gdzie spodnie sobie podciągał? A wiesz? O, skaczesz. I łapiesz. Brawo. I do mnie, Tomek. Tu. Tu. Rzuć do mnie. Tomek. Nie skaczesz jeszcze. Skaczesz. Skaczesz i klaszczesz. Klaszczesz. Wysoko klaszczemy. I następnie. Nie? Tomek, przypinamy. Rączkę i przypinamy. Opa. Ładnie. I następnie. Nie? Stop. Bierzemy i przypinamy. Nie? Przypinasz jeszcze. Jeszcze przypinamy. Stop. Stop, Tomek. Przypinamy jeszcze. I jeszcze przypinamy. Stop. Przypinamy. Ma swoje pomysły. Na zabawę. A ty nerwusie. Nie. Nie. Wracasz do mnie. Tomek. A ty że. Nie.